obi wotimi abobra du sei no bibi nni na che kofu ntimi no ho na yi na chi no emogya bi hwie gu fam. I'm telling you, because papa ne kra ene ne age ana wadru no en adwum obeye ye no enye de omo ye no ha no 37 billion o ton papa na na dey kofi mi nta we achi mi no we o ton papa no eno kwani kwa se babonten hwan na papa ne di na chija no kofi ma menka asem chew akoye se sunsumo ho ahini asem we ahini sanete se mesi mi wu a papa ne free ho a wase we na ni ma de because before say papa ne kan kire asumesi sunsun na dika kan wansem dadado so owu a eno ntina obitimi efiri mu oye sofo oye himfa ofiri mu pe ade ntimi fa ne ba ana etimi fa bontin so ni enti papa ne kan kire say we na meni hu a wo ho no dan the sunsun na dey atwusu okay enti aye we na ekoso na chi no ye nti asempa moja foforo beka gu ne mana bia. Mamenda wina wasema wakwaba mene D3ATH Portable atrase sunsumura on di sunsumu komo ema nipa akoma to meyem sanse se bibi kire wo so enema bi ekoso na wo mpe wani nye ho se afa ho se afa okru oyire oba obusu ani bi wadamfo ho a miniye pa se ebia na wo pe nipa ba ko a oyesofo pon a obetimi akonyankopa nim akode akode ama na sa nipa ba akono wana tia no D3ATH Portable ene ne ntwetwe nkobo na hare amane bi eda so bia no ne nyankopɔ ne abofo de omo ye adwuma adaro bente so obesere o bibia e ka mama na kwa aba na ye hye ko so D3ATH Portable obi bibia e fine nyankopɔ adawo na so bi so nyankopɔ adawo unu hye ase aduma dia je sanete obufu ya asore ne abofo bibia e ko so ka nyankopɔ adawo bibia ko so kama eda ya miase era so ba wonche unu se ba wonche se ya na esusum nkomo ne ba bedi sanse nyamemma ehia oje ere fa hodi but o mi musa se nipa bi ti asase so na ade bi hye so na ade na hye so no otu na ni hwe bonkum ni fa ohu ade kro a hye so ba no hu se bi hye so a eniyema enkoyie wo na sitram be ba cho yemfa hye hwan ankasa. Well, I say, Kofi Didi Kedi, I said, "Make sure they are Poku on the boss of us. I said, they told me that one before." Kofi, I mean, cancer, show. I na say began for a fabrabo say abrabo yetra. Na omo di abrabo di agro say di ni kan na bobra. Abrabo ye di bibi na bobra. Ye mfie ni kan bobra. Okay. Kofi obi mtimi mpege ndu baabi a onhwea obi timi adu baabi na otimi hu de be na wahwea se. You go baabi oduru ye no bibi boa no but we hu ade kra boa no ntese ni ma tofem. Yeah. Obi tu kwa okodu agochi ni ma ye basa. Se be krata asem na dwuma asem kwa ye den. Ba na adwen se me free Ghana kodu agochi na me hobetom na pesa. Sabrabo na wo bono kwa kodu baabi obetumi adu baabi ani se bibi di wachi. Okay. Ye mfie ni kan bobra. Ye bibi na di bibi achi ansa na ye timi abobra. Na se obi betu kwan a bibi wo ha wo so ya na. Yeah, Kofi. Obetumi afiri atukwa me ka brantie bia na okọ Germany. Wo ni bibia awie, one nana na netie, wan kra na nana no. Da oba be kọ no so na me kwa kra kọ ya de na ofre no so kwasi bra. Me no tede ebone na obaye. Osi na na ala bibia na. Ale na obekọ Germany. Na won kra na yemu ahye na woso na na mebe fu ba me be yi na me de abom ho bae. Wo fa asumasi hwan bobo ni ma me nua no fa no mudi no so re. Ewiase opese otukwa ya ewiase na hokwa ye di bibi na ebobra Kofi anra Wednesday empaibo ha okumase kono ma francho ha na uma bi oyare serious Kofi asode fie na mete no mentwa ntro na uma ne ba ha na oyare serious nti owo patase ho no ofri obae na obae no yare da no so na efi ade Kofi wo so ye bompa ma na e kire na kwankyere okokoye wo ya ade no yo da wa na dwo ana sunsun be ka chen se wo why lucky pass be ya okọ na hold nke be ku ato akone why won se waje fie ajapade nyina de aboso because na nanam de ajapade ni nyina bibi efie bibi asan sansa no be wu enti en fie ho ani obi so ofie ho ompe so but onim se sai su mesi no na ompe so but da yem na oda ho no da yem no obi be ka kire no eno kwa no na so yes oda no bi ka chen se ye pa wo otina ni ba bi ya okọ ye no ha san ke be ku ato akone Kofi wi ase da ho kwa na hokwa
Into betimi yare ba ko betimi dia nante ya. Wonu one thing Ghana for problem. Oko hospital na doctor ka say do we ni be hia e moja we ni be hia de we priska dia ye. But oba sofo na sofo che na dia e sunsuman obeno maduro no ho ntimi ntono. O e say what transmuse ade ni sunsuman de but oba sofo be che na de say ade we na be hia osafam pa cho me ni bio. Na wasa de sa ko because da bia no Ghana fo adwen say ye nim nyansa. E che sunsun but hunim sunsun unim nyansa nche sunsun. Kofi wo edi ka do ba asaso yesu ba tu sunsun because sunsun edi sunsun kura wosa edi 350 years. You see? Enti wo ba unim nyansa che no. Yam fi ani kan mobra. Ghana fo no bi fi se bi ya de ani kan ene de bobra. Yam fi ani kan o. Yam fast pepen so mobra. Yedi bibi na ye bibi ansa. Sana de open ozaka. Yes. Asa kura wo kai be hu obi a na bibi akoda hospital a watue sika akese pa anzo sa de yare na de ko hospital no o mantimi ansa ma no. Yeah. So watue sika pa. Yeah. Kofi ma sore ba ako. Ni nua ma o no kwa de ni nua ba na yare. Odaji. Kofi no mo de moja sini so na moja na we. Omo de moja na sini so na moja na we. And the sister na ka chen say ma sore ba me boni di pe fe na ma me e chan. Because ma ka chen ni nua say bra ma me mfa nko me sofo ho. Me sofo go konma frank me mfa nko na me kon bible. Omo ba ha na ni nua na kra ne ba do yale na ma bio kofi minnim so ye tuntum so ye kokko. Omo ba na me frɛ bofo na bofo kire say ade we na akoso. Nto bi na ya na santi. Omo ba no moja 1000 kra moja na bewe. Kofi me kire na ade a yegina wa ye na adwo no pe. Sa ata no de na koto emergency. Ye wie bibia ya akwanche no wie pe. Omo de moja ma na afele. Eko. Kofi me tiaso de fie na me wa me ntwa ntro. Wow. They say am no ka say ya ade no within 7 days pepe na akranye yi no. Eda say me no ka say ono na timi so de ko dwale bibia owo fie. Wow. Yes. And so no time a onum enso moja bie no mo fancy so ndo bie no mo mfa ma study at internet. Ye sunsun ade ni wie ye pe na me ka say so mo mfa ma no moja wo fro. Mo de ma na no ano no. Ofi wi aso te wona aso de wani kan na bobra enyi da obi di nani kan ma se me ka sa de odi kura ho de ne o fresh of papa mpa cho me ho kire me bese enso ordene oni hwe ya na beda na yi kofi de bibi ne to de ma bofo yam fi ensa pa enfa ni sunsun abramo no upese sa won ti sunsun ne ma se me magana fo ni bi ewu sunsun sa won so papa no Ibrahim Muhammad di ya o ka se ne fi e ba yie ni wo Ghana ha no baby e wodu no fu so bia na pren so say enko ruru so obi afie bia de wa ba yi papa despite mo o ka se ne fie ba yi ni wo but to me ba yi ni ntimi nko try because o try po be wu yes koko try ha de di na chi o try be wu kofi nti sa nipa no wode nsa pan ka onu ntimi nu ba bi wodu no wode bibi ne kabum ne de sunsun ne mata na chi de ana ye he kura ne say o papa wo de wa ye mami na nyoma fa mami ana de wa eche bia baba ba wetia minimum abrante bi so am say I woman am my bi of papa ba so me be se me tu kwai na me friend bi say o na abo anama ni tumi tu kwai na danfo na ko du Canada na wa try a wontimi nko na pa say mo de na we de kam na be to ncha na ka wa o ye mami a ku a ka bia no me pia na say unye silo ka men frɛ me biem akwas ko me fa we ntudwa hwe o Ghana ha na pɛ sɛ frɛ me ne me kasa frɛ dalet enye WhatsApp mame enye hi mame mempe enye buo o pɛ sɛ ne me kasa frɛ dalet papa mpa cho me wo problem say enti be sɛ oboa me ni kofi me wi asa me wo no wuji me dia ana me boa onyimi ni a sana me di ma agro me wuji me dia enti wo a ofiri sɛ won na pɛ sɛ o pɛ bi firi me odi for portable ho no ene so fo bi frɛ me ada pa ma ya so ne wo breku ma ya so re sa na so ne no eye sɛ peja na jegu na so fo ofiri sɛ sa na ya so ro ho ya nya so re sa akwa wo ye di sunsun aso de sunsun enti ye di sunsun na ya so re ye fiti preko sɛ ma so re sɛ ma kotan ready so ma nipa mienu miensa ma kotan ready so ma kasa bi antu na mo ma bi da na oba bi akoya so tumi o hon kwa bi a wonim no tumi ne wo area hon wonim wo o so se mbese me ya asore o be da ye di sunsun ye fa ya no sa so fa nya asore ye di bibi de kabom ansa ya ne sebe obi fro wa papa bo ame ye mfa ye sa pa nyam wo kofi ye mfa ye sa pa nyam wa ye de nam ne yinam yes okay te wo se dipa bi ate ase ye di sunsun ne bobra na se ayi akwankyere kura wo be ye nema bi na wo de be ye akwankyere na wo se dipa te ase
Oh, I can't train now. You know, so push and go. Obi, oh. Me wa ma bi wa ha na. Ma na dia oye enra ho. Anam guys opani, ma men kan credential. So be so sunsun ne bo otimi di wachi a. To ade wi ma ne fa ma sunsun no. O to ade na ya ade na me one of first papa men saka me niema no. Wonderful. Yeah. But ube me de me bi ube tell me bi out na. Yes, ube tell me bi out na. Yeah. Because oba na oba kunani no, o say aka mole ya midi. Yeah. Me kan me madi apa ku. Odi fo ne ka chese fa. Ko fa bre me. Me wie na me nshira wo. O say ko fa bre me na me nshira wo. O say ya kai kakra bi oba be di anu anu. Ye me ne me be di ewu. Odi fo say ko fa bre me. Okofa bre ni wie no so wo aduane mpa wo fie bi mu da egidi anamo ewi ase so yo so fo ko but ye establish was na ntrete odi for na come de no no you ana go for visa mu pemsika na aje na nya come na de no but no person give me free oba na nsem no hira Kofi me ne bofo ya adwuma for 26 years yeah ade abofo ka kire me say de obi ade wi emfa wo pe enkoye busame ntime mayemfunso mienu manya asotwen and de bia ka kire yes mayemfunso mienu anya asotwen because man fane man kubusa no na me amede me peka che nipa nse ade na ebe to no besi ebi am fan se ebi a 1000 ana ko ka se bi a 20 cities be da so na se bi a 20 cities a me se ade na 22 enti mimi nim ade na price because na ye to because omo de ade na ba ye no na ya teso enti me se wabu nipa na wansi ni enti ubenya so asotwe enti me de sunsun na yadwuma me de bofo na ade abofo mpene ntro enti na me madwuma me ye no Kofi me charge me enti me kan to se me ye wadwuma ma ba nemu no magisi dabi enie me de be ye adwuma na de wa na obeto wo yare wo pese ye san wo yare ana pese wo ye abusa ye wa de ye beto amabofo no papa me yale me nim kwa fa so yale na be pese me ye abusa ebi asai na me ye ebi ya woni me be die free woni ato ade de mabofo ne se mbese aba mbese me ye abusa no ase ne didi ama na hwa na pese o chese wo ogore ma o so ubetimi akoye se mbese mbese me num tin na wo don sapa na wo de anum tin no Ghana for no se bibi no adwene Kofi a na mu nti sunsun na bi ase but ye kire ya nkofo beti ase wo se ma nkofo hunu se de sunsun nyuma na ye de isi enu nti obetimi akosofo bi ho me ka ma bi free me free London na o yare na o ya na papa matu ana ma ko obi ho ma hu hwe ntimi de se me hwese wa ba bibia me wia na me so pani onye serious kate no o hwese me menye na me yare wo na wo yare ana wo pe bibia Kofi ye me difo na me ye edu me e wo tan bia me to ade me ye ade ma me na me de adware bofo me man ade na o de ye ade ma me de adware because every week every Friday bia no ade me to ma bofo okay Friday be every Friday and I'm coming secret about papa one thing. Every Friday be am wade am to ma angels. Enu nti na obi ba me nchen a ne hotimi to no no. Yeah. Ma bi ye mesi ni your friend osei na ne mabe 4 yare bomu a 7 na yare a edu na jo no mo kasa. Yeah. Oba me hwe na me so nko onu ni ha na ire o ma na ire de o ba ono no wa ayi baby o ye adwuma na se won fa na on de man ba na anajo na me trans busa abofo so we na mpem fama no ye adwuma no wie ya de man na ade achi o de ne ba Wednesday o de ne ba mpa bo na nkra ho aton da ya soma de na anajo Kofi empa ye bofo akoye da adwuma yes empa ye empa won adwuma di ya edi ana kwankire nso won adwuma di ya edi wonderful Kofi uko market ya uko tontos ya uni de odin tos ne ba be otomako ni de odimako ne ba be enti ebia won dwumadi ya edi sana sunsun abarabote okay enti wo fa sunsun say okay say nyina ne okay me ye presby me Anglican ni me yesi we empire do bobi fast be ye bi ama yem nyina betwa kuro ba still the eternity ado de enkofo bebre na ye ho adansefo ti asore dem e de empire ni akom kire sa so still na de ote wona obo ho empire ya akom kire no enkoe mbese mebo asore bidin sa asore fo no omo ka che omo nsore ma se mo nko ba bia batonum se minkuta kura mikuta ma akoma ko sesa sa asofo no a omo ka che omo nsore ma no me ye ade de mo omo ne ibinom ye kokwa so kofa ne ma
me ya de ma abro be no me sai protection de ma omo nya papa mpacho enna me no ka say obi ko papa mpacho be se me ko nti gumpa boso na ye ho ade ma me na me nko oman osuma de baba na baji odi dware wiye ansa na woko why enso no akoka che ono wa sori mu ahye mra say enko ba bia wi ase onum kofi sa woto na sebe wa ma wadwumu anom se wi ase abrabo no ye mfie ni kan na ebo bra na obo abebere sika nya kofi enya dwumadin o the bible can say was me nsam sha ne mu ni product obra dwumadin mfa bi nka ho e kan bebu sa say sika woni kwan wo ho ana yeah sika yesunsum sika yetumi sika okwai bado anwu sika ne kwai oboa sika ye mpa ne mfa dwumadin ne epeo e woni kwai ne kwan eda ai afranjo ana en cry highway kwan no so ana so fa kebus ana dwira on da akwari da ya gaza kofi sika kwai ho but adise onya sika sunsun sika bofo edi wachi okay ye obo onu abofo ro beka se nya bofo ro bofo ai me kura no obi ya wo dwuma dia yi yeah wo so na okuta abofo no do pa yeah me wo bofo a wo san yare wo no dwuma bofo o masika bofo o ma adwuma bofo o ye protection yes enti go fi ye wo bia ne dwuma dia edi yeah what's the matter no enti untimi mfa dwuma man nipa ba ko se dwuma we na me dia man nipa ko be ni nyina ne na dwuma no na man krofu aso krofu bi wo problem no asofo bi wo ha wasi we metimi sofo bi ya de ma na ye me fe sofo no man kru evangelist okay omudo bi ba na nchannel so da bi dwuma we yare we de mitimi ma me fa nkomo D4 portem ono na me yere se sofo na yere ba me ho no se okọ no ko na o yare no so we yare we de me yere yare bi timi de wo be ko sofo no friend yere ma na yere de ne ba ha wow the week and a software so buy. Wow. That's the best one. Wow. If you are saying na hokwa. You would be evangelist or your software. Obi a teacher or your software. You man does so but obi a won ye way. Yeah. That's the best one. True. Na eno na ma yehu se obi service we dwadini a na ade no a oton ma nkofo beton. Nkofo gusu na omuto se ye aduane na oton a wo se nkofo gusu na omuto say ye nyoma na okofa fira mo no ne ba odi be gu ha na nkofo gusu na omuto sa na eme ni nyina kire se nipa no wura sunsun wa na obibi eta na chintina masa de ne koso mo enipa eba wo nchen bia no sebe ye wo nipa dwai ho ye wo nipa ponche ho ye wo nipa knamanti nipa eba wo nchen beto no bibia ni hu a nipa ponche be ba ho aponche so yade we dey osade odwa yade a wo yade but aponche sade yes ene ye wo nipa kra ni woni pa kraman okay kraman hu opom okra hu bebu na nchi enti da bia meka to se ni so bi beba wo nchen abeto ade na ade ne ko continuous kwa yo nipa bi wa betimi aya no me ye adwuma ma obi na me ya ade na ma nipa ma amfa protection to so okay adwuma ni peja se ko be 6 months obi ba beto ade no du ono odun ja no yes enti me hwe one of my friends say or friends say papa cho niam ate akokra so na me si eto niam na niam enye me sure na so obi aba be dum ja na ba fa che me problem ni free me ma nye protection to because after na me time go me too kwai okay enti me say wa bia obi an hye so say oye dwadeni oye obi a oye businesswoman say o pese wo dwuma gina na ekoso a wo say o hwehwe odi for temperature me ka say na be si bitrim adwuma ni sika ye gina no ana ye gina sika ye wo di gina sika kofi ye gina sika sika na ba wo nsem a entimintinko na so obi anya sika hye yes and there obi abie nyuma were be ni collapse di intra because wo anyina enti adwuma na agu okay adwuma no so di sika ba agu enti e be ye dey what the best much no so gina no yes so gina no yes te so obi si me koye galamsey adwuma galamsey anya na kwa yemfie ni kan wa hwe kra nipa na wa hwe kwa nipa na wo ko ne nchen kwa do be pesika anase nti obi wo ha obi anu wo so we galamsey adwuma obi na nika obi tina survive da because galamsey for ba me nchen bibi me ye hu adwuma mo bibi what the for sure okay ofi nti yemfie ni kan nye galamsey adwuma ye di sunsun ana bobra because sika na wo no kwa ye sunsun go the spirit say o de go bibi eduwa ufo di kan gonko ye mani dey successful dey bia ma wo sa the God gina busua
ya wabusha bu agold wo fie ho if you know no kotu gold no pe no be fa me de me ko ni fie agudi me ko hwe na me so agudi we de ye tupe efie ni nipa be ni 6 months fie obi abewu because na e di agina anti hu se gold ye spirit to obi ye gana me say ana obi ye mine no so ye adwuma o ye sa adwuma no na woni bibia o de ya on forget efie ni kan ye ebetimi ekun ebe se o nie makura enti obi ya onye sika kakra afi bi aso no wabọ fam woni ma de koro D4 portable abosunsun din o D4 portable abujabo Glory House Ministry International of Penning na ne chichen komo sunsun bu de wa benne papa so wo ha ne ma ne bia se ne di enkomo kono sa woni ye de awie enti wo twan se ye be to aso tententen a na je se e wo se wo ye ntam na fa number na da so no D4 chichen komo na how ne ma ne bia to so bia o sunsun a odi be gina wadwuma na wadwuma no be gina ebe koso usika sem no ebetime tintima ma bibia ye fine de amawo enkoba se enei wa sisika twitwiri de bia adwuma de aye bibi na fe open fa so kese de free so na emma da bi papa weti ase de ensi da oma akwankyere na oye nko de a mini aba me ma me papa bra pacho bibia be ye fine e de amawo wate fa number no na na twetweko wodivo mini ani be bi ko social media I am in Rem Kakra. Efa Honorable Adwoa Safo. Any ni abema Kojo Safo Kantanka Junior Akofena. Sada no dey me no be transfer what can some be there for mu ho but then the latest one they say Akofena so inumu so awie ya Christo Safo. Ekuo ni nyina na Christo Safo any dominic na on the down man no. Ni nua ba no se aye no o se on papa mu na wo do aye no so wa hyeda na Thursday aye no ekoso Friday any 8th e Kumasi be ma ne ba bonte be ka so watwa aye no pastor na na ma hu se there are videos kire se honorable binim se bia ye no kura dia but there are videos secret to social media so honorable ye no ye the injunction so court the injunction so ato so afi wo ka kire wo se wabo efunu no ka ne bibia 3.7 million which is 37 billion so mo de baba there baba asem na wo ka fam okay ye di kai Kofi me ma yesu nyuma na ade we esi me hunu be na ne be 4 days time am che se omo se omba be ye eyire me da hase ya na hu se bofo ka chem se eya na Ghana asa etoyi meni ye di nkomo bi se o ho ba me nche na ye di nkomo bi no se ana Ghana fo fa ne ma bi tra na papa no ba bia woduru ye no obosunsun de mentimi fa passport ndi metudwa yes na sa spirit no echi no de ba bia papa ndi ni duru sa spirit na e back no de ni duru ho na Kofi obi a wotimi abobra duru sei no bibi nni na che Kofi ntimi duru ho na yi na chi no emoja bi hwie gu fam I'm telling you because papa ne kra ene ni age ana woduru no en adwum obeye ye no enye de omo ye no ha no 37 billion o ton papa na na dey Kofi mi nta we achi mi no we o ton papa no eno kwani kwa se babonten hwan na papa ne di na chija no Kofi ma menka asem chew akoye se sunsun ho ahini asem we ahini sanete se me se mi wu a papa ne free ho a o se we na ni ma de wo no because before se papa ne kan kire asumesi sunsun na dika ka ho asem dadado so wu a eno ntina obitimi efree mu oye sofo oye himfa ofree mu pe ade ntimi fa ne ba ana etimi fa bo ntinsu ni enti papa ne kan kire se we na meni ho a wo ho no dan the sunsun na de atwusu okay enti aye we na ekoso na chi no ye nti asempa moja foforo be kan gu ne mana bia Honorable Adwoa Safo. Yes. Aye na oyen. Aye na oyen because nti asem ko so sunsun. Ti 3 omu wi aye na yenem so mo ye 3 days. 3 days na chi no from Monday going ko no. Enye papa. Oyen and Thursday, Friday. Owi anu abayi 8 o Kumasi. Kofi me say aye na chi no after aye na chi no ye hwede ebesi ye. Moja bi hwie gu. Kofi me se me omo ti sunsun de me ka cho se na se nkomo busa
obi owo anim ansa ye mpre ye ho abrabo mu omu yunu ba bi anyame kura do mo duru no mo de mo papa lay foundation ato amamo na ye no papa no omu say kura be ye kura asa de fight ye omu de mo papa lay foundation ato ye no ye papa no kura kuta be ye on person mo sa de say abrabo enti mo kura papa be lay foundation ye de ato amamo enti mo ba bi papa na nam so adu mo duru e de na mo po wi aso se mo hye papa na nunyam kama no watwi maboka 37 billion wesi sei hwe omontas musa no monche ba bia sunsun no de watwusu no mo fa de ne ma no papa na si we na atwusu na papa na ndika sunsun no kwa de ka che papa se we no ope because papa no before so sunsun be di na chi papa no betu sunsun no enti sunsun na kire na se we no ope me meti we sunsun atwusu me ba me ni ho na obedi ma de enye me angels no a kire ko what the best chono sanity Oliver for chira kwan to dwane e ba so me number no e 0244 38 94 04 38 94 mo amo wa kra na de me wo kasoa mo amo ben akra ba bia fa ka ba bi du kasoa udu kasoa so penyenya no kwa na wo pe fifi down udu abusa say aso da kese be ne esi na bronsa no foforo na so udu kasoa last stop afre number no mo amo ben kumase de kumase ba bia yenya wo kono afrancho faka oso ba kono afrancho no offensive road ebo ho mazi ufri mazi so am na ba micro no aba brema no aba kono no aba francho si afrancho police station usi afrancho police station be so say fa na fede gas no ana odu ba bia fede gas so ko D3ATH Portable ho ana so si afrancho police station bo modern frame number no so o Ghana ha me pa cho from dalet enya me ha o outside na be say ebo a betimi ayi audio na de ama me ya we show the D3ATH Portable number na da ofa na ne twetwe nkomo na wo ha no ama na ese na ese so bia no enso nche na bofo ombeboa ama wo so ha no ama ne fro we did go Poku 1 TV ni first time near subscribe like comment na share me the mercy Poku 1 TV